Krista Dinchanna September ni somni pasari kanta na khenbeh Krista chu Calvary anti hmun chu an thlenin chuta chuan an kheng beta a dan bo chetu te po an kheng beta iswa dinglama pakhat avei lama pakhat luka bung somni pathum chang somthum pathum pathian dan bo chiat na awangin adamale evitekha edin atanga hno chua anni a kan ai o tu Krista po chu Jerusalem kho puipon lama tortir tur ani tual that tu le poilian tham khoi tu te ti hlum na mun kulpon lama thi a heng thu Krista chu kan aya an chedong lo ni in dan an chilaka ta min tlan chuak ta ti hi kan tan omze poimo taka khat ani kan ai o tu le zakham na nita Krista chunga chuan kan za a bo chiat na chu nga ani a dan thiam lo chan tir na laka kan filim theinan ani chu bo chetu anga chiar ani a adama thla tinte bo chiat na chuan athin lung chu adela swal chunga pathian thin urna bo chiat na chunga alung ni lo na rap thlak tak chu afa pa chunga chuan atla a adam chung hun pum puya khan Kristan pa za ngai na le mangai ngai dam na chanchin tha chu alo tlang aw pui to thina ma se tu na khovel bo chian na rap thlak tak ri na apur lai hian apa ne na inrem na mel chu mu thei talwa lungai na vor top ator laia chandam tu laka pa mel thup ani tak na chuan keini hansia thiam phak rual lo khopin lungai na in athin lung chu achun na a lungai na ator chu anat em awangin atak salama natnap ato po chu a hrichang lo hialani chuti lai tak chuan setanan athlem na do har saber chi in isua thinlung chu alo be chiam boka chandam tu tan thlan pia lam mu hlei thei po ani talwa thlan atanga hne tu anga alo tho le be seina alang thei lo bok nen ain hlan na chu pa in apom sak nge ti hria tir na po adong lo sual hi pathian tan a huwa thlalak na sat em awangin tuna anin then na hi chatuana ta na in then na ani ang ti hlau tak zetni thiam lo chang mishing te ta na za ngai na in adil sak na ni te akin hnu a mishing te an chunga lungai mang an na lo thleng tur ang chu Kristan atuar me kani mishing te ai o tu ani awanga achunga pa thin urna ron thlen tu sual hriat na hi ani anau in tikha em tu le pathian fapa thin lung tina ber tu chu thimna rap thlak takkara pathianin akalsan tak tak ta nia alan lain mishing te chung pikna no chu Kristan atlak zo veka chu hun hlo om taka chuan chiang taka apa in apumna alo lan tir to thina chuan a in ngata apa nung chang a hre chianga a rel dikna te a za ngai na te a hmangai na ro pui takte a hre thiama a thu oi nuam alo ti fo thina chuan rin na in a in ngata chutia pathian hne na a in hlan zo vek rual chuan pa du sakna hlo ta a hriat na cho bo ta a rin na in Krista chu hne tu anita ani